Phat chomkhat kasei nom khat na ipi hitam tile, chi khat, nam khat, mihem khat, gam khat akiti phat tengle, ham le pao, chonchan khanchan, identity kiti ho achoh a thupi ahin. Hiche um jeh a jong chu koi mi, koi nam, koi pao ti chu kihe ahin. Hia chu eiho Pathen houte a ding ga kisei le, namdang toh kiche, aphat, aphat lou, kichoi te jongle, aphat lou, alet teitei ding ahin. Aphalanga sei jong um nan tin, aphalanga sei jong themmo kachan dih poi. Keiman kum 15 tobang, nampi chungchang hihen lang, diaspora kiti, chi le nam chungchang natoh nai jongle, Kalaymyo a kum 6 tobang, Kalaymyo a kum 6 sung chun phailang lang kol lang kana chun jingin, abana National Conference kiti, Chin National Conference lah jongle, kan hisap le le a chule, literature and culture lang ho toh kakivop a hijongle, hiche kan hisap soh kei ahile, namdang toh kichen pa hi, apha toh kilouvin, aphat lou dan nasatah a mitmu thei, hokhon thei sakhi tamtah aumin. Adeh chun namdang toh kicheng numei mi 20 tobang, numei le pasal lah a numei mi 30 tobang, 20, 30 tobang kakihoupi lah a chun, kama sei ding angei lou vangin, aphatchom lou dan, akipah lou dan u le, akichen masang uva athanop dan u, aginchat u le, akichen tahtah phat u le, ginchat abah lou dan, kilom lou tah in akimudoh in. Hijeh chun tunin nampi natoh ding hihen lang, Pathen natoh ding hijongle, adeh a Bible hokhon ding kiti le Pathen houte ihiuvin. Nehemiah bung 13, 23 a pat a isim a ahile, Judah mite ho, Ashdod mite hon, amaho Judah pao tho talou, namdang agam kaikai nau pao atho jeh uva, achate jong namdang toh kichensau, amaho chate kichensau, amaho mi le amaho mi kicheng lou, amaho ham, amaho pao tho lou phat tengle, agam kaikai chon a chon phat teng ule, Nehemiah chun asammu a kamanin, kadengin, abang jong chu kakinahpin atin. Adeh sah a noiya isim ve le, Solomon jong, ama aching ahou pen hijongle, Solomon in gamdang Pathen houlou ho, namdang ho ana kichenpi jeh a, insung leng insunga laihou dan tamtah ana pohdoh jal a kona, Solomon khang kichai chai a, sahlang le lhanglang tia chu Israel khang hung se ahin, hia chu akisei val jong katipon, seikhel jong katipon, ken vang namdang toh kichen aphat lou dan, mitheng Paul jong Corinth ho koma, tahsan kibahpi lou toh namkol jon putkhom lou ti nasatah in aseiyin. Mitheng Paul hi Bible scholar, Pharisee jong ahin, Roman citizenship jong ahin, even ahile, namdang toh kichen hi min ngaida lheh jongle, namdang toh kichen aphapoi ti hi hangsan tah le jangkei tah in kasei nomin. Chamkim vang chamkim jou pon tin, hia chu Pathen na, chi nam houbung society kiloikhomna, apilhin ding, alolhinna dinga tamtah vat nante, tamtah lah a alou theilou khat lah ahi, ajao jing kei, suhmil theilou khat chu ipi tam tile, namdang toh kichen a, mi namdang pao tho a, namdang toh kikhentu, kichentu pat aphat lou dan insunga houbunga aumin. Hia chu ichi nam ikichentu le, vaicha mai na ve ta, lhasam mai na ve ta. Hijongle, eima le eima iphat le boina, nophahna neocha cham jongle, kiseitoh thei, kiheitoh thei ahin. Hia chu seimo homo umlou hin, namdang a iphat tengle, hindan, poudan, lunggel ngaito dan, umchan khanchan, custom, culture, identity kibah lou jeh ahi, ipi ipi sei vanga kiloikhomna ahat ding jat in ahat jou poi ti kasei ahin. Hiche jeh a nam kiloikhomna ahat jou lou ahi ti jong kasei nom ahipoi. Hiche hin nasatah in asuboi in. Chule hiche hin nasatah ichepipi le khonunga hi nasatah a tua sanga ikhoh cheh cheh diu ti chu themkhat kasei nom jeh a chu Bible thu ti leiset lang te kasei khom ahi bou e.